Cérémonie officielle d'installation de l'empereur mondial de la paix. C'est devant un collège de majesté composé du roi national, des rois départementaux et communaux de la paix, de leurs ministres et parents, que Patrice Talon Hounnonga Magnon de Vakon a été installé empereur mondial de la paix par les présidents des ONG Ojupa Afrique et de la paix dans le hall Saint-Antoine de Padoue de Vakon, dans la commune d'Akro-Missérété. Quatre titres ont été décernés à l'empereur mondial de la paix, dont celui du grand messager de la paix, du patriarche de la paix, du roi de la paix. Et finalement, Sa Majesté a reçu le titre de l'empereur mondial de la paix. Après la réception de tous ces titres, l'empereur mondial s'est prononcé. Nɔ ɖɔ ná mi ɖɔ nú è ɖɔ empereur mondial de la paix, paix xó wɛ mǐ ní ɖɔ, fífá xó wɛ mǐ ní ɖɔ. To égbé din, mǐ zé wě ɔ́ mɛ ɖó te, ná mǐ ná ba yi gbɔn fífá ná nɔ wěxɔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ. Ná mǐ ná ba yi gbɔn fífá ná nɔ dotóxwé lɛ́ɛ. Ná mǐ ná ba yi gbɔn azɔ̌xwé ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ, fífá ɖó ná nɔ azɔ̌xwé énɛ́ lɛ́ɛ. Káká jɛ fí ɖé mǐ ɖe to égbé din, azɔ̌ mɛ jɔ ná bɛ́. Gbɛtɔ́ susu tíin to égbé din, yě ma go mɔ kwɛ́ ná dó xɔ fourniture ná vǐ yětɔn lɛ́ɛ. Mǐ byɔ́ mi, bó sɔ́ to alɔgɔ́ byɔ́ sɔ́ togán lɔsú sí, ɖɔ ní kɛnklɛ́n bó nyi kɔ kpɔ́n mǐ, ná vǐ lɛ́ɛ yě ní mɔ azɔ̌wanú bó dó yi azɔ̌ mɛ. Mǐ sɔ́ wá byɔ́ mɛ̌si lɛ́ɛ ɖɔ yě ɔsú lɛ́ɛ, yě nyɔ́ ɖě to lɔ́ mɛ te. Mawu ná ná ɛ nǔnywɛ́ ɖě yě ná dó hɛn yɔkpɔ́ lɛ́ɛ ná, bɔ fífá ná dó tíin to azɔ̌xwé lɛ́ɛ. Mǐ wá byɔ́ dotóxwé lɛ́ɛ. Mǐ vɛ togán ɖɔ ní nyi kɔ kpɔ́n mǐ to dotóxwé lɛ́ɛ. Ná mǐ ná ba yi gbɔn fífá ní nɔ dotóxwé lɛ́ɛ, nú yě zé azinzɔnnɔ lɛ́ɛ wá, yě ní kpé nukún e go, azɔ̌wanú ní tíin, ná yě ní kpé nukún e go, ní jɛ hǔngbé bó jɛ gangbé. Mǐ tlɔ́n dotóxwé lɛ́ɛ, mǐ wá yi kɔ kpɔ́n nɔví mǐtɔn ɖě to Jako lɛ́ɛ, ɖɔ ná mǐ ná ba yi gbɔn gbɛtɔ́ mǐ ɔsú lɛ́ɛ nukɔntɔn wɛ yě nyí, bɔ azɔn nylakan wá hɛn yě mɔ yě wá yi cí tɛn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Ná mǐ ná ba yi gbɔn, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě ná gɔ́ alɔ ná yě kpɛɖé kpɛɖé, mɔ yě ná mɔ yěɖée lɛ́ɛ mɛ, bó ná gɔ́ ahwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ, bó ná wá vǐ yětɔn lɛ́ɛ, asi yětɔn lɛ́ɛ kɔn, bó ná wá famille yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Mǐ vɛ togán ɖɔ ní nyi kɔ kpɔ́n fí énɛ́ lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé ná mǐ. Mǐ sɔ́ wá tlɔ́n flɛ́n, mǐ wá byɔ́ gankpá mɛ. Nǔgbó wɛ, mǐ wu gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, hwɛhutɔ́ wɛ mǐ nyí. Mɔ mǐ nɔ hu hwɛ dó Jǐxwéyɛxwe Nazalɛ́ti tɔn. Mǐ nɔ hu hwɛ dó Jǐxwéyɛxwe mɛ e dó ajǐ bó dó ado, bó dó mǐ wu gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, bɔ é nɔ zé hwɛ sɔ́ kɛ mǐ. Étɛ́wútu wɛ zɔ́n bɔ mǐ wu gbɛtɔ́ ná hu hwɛ dó gbɛtɔ́ gbɛ̌ mǐtɔn awetɔ́, bɔ yě ma nyi gǎn zé sɔ́ kɛ mǐ? Mǐ vɛ togán, bó vɛ agbagogán étɔn lɛ́ɛ, bó vɛ mɛ e lɛ́ dó e lɛ́ɛ, ɖɔ ní ɖɔ hwɛ lɛ́ɛ jɛ́n wɛ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ hu, bó ɖo tɛn énɛ́ lɛ́ɛ nukɔntɔn mɛ, yě ní jalě bó zé hwɛ sɔ́ kɛ mǐ. Mǐ vɛ yě, mǐ to kpoli jí, ɖɔ yě ní jalě bó kɛnklɛ́n. Awǔfyɛ́sa sín tɛnmɛ wɛ, nukúnbíá sín tɛnmɛ wɛ, otɛn okúdonu wɛ. Nú è ɖɔ gankpá mɛ, kúdonu wɛ. Mǐ vɛ mi, bó vɛ tonukún lɛ́ɛ, ɖɔ mi kɛnklɛ́n. Hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ, mǐ to kpoli jí, mǐ vɛ mi, ɖɔ mi ní nyi kɔ kpɔ́n mɛ e jɛ agɔ lɛ́ɛ, bó kpɔ́n bó ɖɔ kpó yě kpó, bó kpɔ́n wěwé bó gbo dó yu mɛ ná mǐ, ná mǐ dó mɔ ta ɖagbe, bó gɔ́ wá hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, ná yě ní dó mɔ ta ɖagbe, bó gɔ́ wá famille yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Nǔgbó wɛ, gbɛtɔ́ nɔ nyɔ́ hwɛ bó nɔ hu, mɔ̌ jɛ́n é ka sɔ́ ɖe. Mǐ mɛ susu tíin, bɔ ma ka sɔ́ nyɔ́ hwɛ bó hu. Mi kɛnklɛ́n, mǐ vɛ togán ní zé hwɛ sɔ́ kɛ mǐ. Ta ɖagbe gán sɔ́ nyí étɔn, wɛ̌kɛ́xɔ́sú ná hɛn gǎn lɔ kpó é kpó. Azinkpo ná dɛn to glɔ́ nɛ́ klé afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú dó. Ní jló nǔmɛsɛn lɛ́ɛ, bó jló Jǐxwéyɛxwe gbɛdatɔ́, é ná hɛn kpó é kpó, bɔ ɖě e go to hinhɛn ló, fífá ná byɔ́ Benɛ́ɛ tomɛ hú gǎn mɔ̌. Merci beaucoup. É ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Après être officiellement élevé au rang d'empereur mondial de la paix, Hounnonga Magnon a installé ses ministres tout en leur délivrant des attestations. Premier ministre, Akpénou. Nyɛ ɔ́ ɖě ma ná xwedó go we. Ɖó è ɖɔ nú ayǐ hɔ́n bɔ zǎn kú, nyɛ ɔ́ hwɛ lɛ́ kpɔ ɖé dó ná zé mɛ. Mi si to ná yi dó ná wú. Mɛ e nyɔ́ we kpɔ́ ná nyɔ́ ɛ, jɛ ná nyɔ́ ɛ, alǎfíà ɖagbe tá ɖagbe mɔ ɖo ba ná nyɔ́ ɛ. Amɔ̌ mɛ e ma nyɔ́ we. Merci. Gbɛ ná zé yě dó aga. Bɛ̌ zé gbe a nɔ dó bateau kpó avion kpó. Bɛ̌ zé gbe gbɛtɔ́ nɔ dó bateau kpó avion kpó bó ná nɔ kan we byɔ́. É ma ná jɛ alɔ nú mi mɛ. Bɔ é ná sa vo. Yě ɖɔ gbɔ̌sún hlekete mɔ e xɔ ɖe gbɔ ɖe sín hwenu. A nǎ nɔ kplé káká yě mɛ bǐ ná dɔ́ amlɔ. A sɔ́ fɔ́n jɛ nukɔn yě mɛ bǐ céké. Énɛ́ wɛ gbɛ wɛ godo. Ɖó adǎnu hlamɛ lɔ sukpɔ́ ná vǐ tɔn bó zé yi gbé. Ayǐhɔ́n gbɛ zé yɛ dó akɔn. Gbɛ ná hɛn kpó yɛ kpó. Ayǐxɔ́sú ná hɛn kpó yɛ kpó. Mɛ e ɖo sɛ́xwé tɔn mɛ lɛ́ɛ ná hɛn kpó yɛ kpó. Mɛ e ɖo zomɛ lɛ́ɛ ná lɛ́ kɛntɔ́ tɔn lɛ́ɛ dó gǔdo. Ayǐhɔ́n nyɔ́ mi, bɔ mi ɔ́ su mǐ nyɔ́ ayǐhɔ́n. Nǔ e mi ɖɔ dó égbé mɔ̌ wɛ ná nyí bó ɖi. À la fin de la cérémonie, le président de l'ONG La Paix a expliqué l'intérêt d'une telle cérémonie. Jeannot Houngbo, je suis le président de l'ONG La Paix. Et c'est deux ONG qui se sont unies pour initier cette manifestation. Il y a l'ONG La Paix et l'ONG OJUPA Afrique. OJUPA Afrique, Organisation des jeunes pour l'unité et la paix en Afrique, et l'ONG La Paix. En fait, cette initiative, c'est pour préserver la paix dans notre pays. À l'instar de ce qui s'est passé au Togo, en Côte d'Ivoire, dans des pays africains, nous nous sommes dit, faudrait pas que ça arrive au Bénin. Il faut que la population béninoise et africaine prenne conscience de ce que c'est que la paix. La paix, c'est un comportement. Et un homme qui prône la paix doit être humble, doit reconnaître sa défaite, quelles que soient les conditions, doit reconnaître sa défaite, doit reconnaître qu'il a tort dans des conditions données. Parce que nous sommes hommes après tout. Et nous sommes semblables. Il faut que l'homme soit homme. En matière de paix, aujourd'hui, il faut nécessairement que les dirigeants de notre pays sachent qu'il faut nécessairement la paix au Bénin. Cette manifestation que vous avez suivie aujourd'hui, par exemple, est l'une des manifestations que nous avons initiées pour amener les tradipraticiens, les Hounon et autres, à reconnaître, à avoir ce que c'est que la paix en eux. Nous avons décidé de passer dans les recoins du Bénin pour passer l'information, pour les responsabiliser à devenir un homme de paix, à avoir un comportement de paix. Le roi national de la paix, quant à lui, a exprimé ses impressions et sentiments. À l'état civil, donc, de ma naissance, on m'appelle Russou Athanase Tchemassou. Majesté Yelogbo, roi national de la paix. Je vous remercie. La paix n'est pas un vain mot. Parce que Saint-Exupéry disait : quelle terre laisserons-nous à nos enfants et quels enfants laisserons-nous sur cette terre ? Et quand j'entends chaque fois cette phrase, c'est que je sais que là où il y a de division, la paix leur imposerait l'union. C'est le lieu pour dire : nul n'est roi de la paix s'il ne se donne pas la valeur de l'exemple. Un roi de la paix, c'est un homme très humble, courageux et sage, quel qu'en soit son âge, sa taille. C'est une joie qu'on ne peut jamais finir de manifester parce que c'est parti du Bénin. C'est ma nation. Moi, j'aurais plus de facilité à me rendre chez l'empereur mondial que celui qui viendrait d'ailleurs. C'est d'abord ma première joie. Mes rois départementaux comme communaux ont plus de facilité à le voir. Et si je fais bien, c'est à lui de m'apprécier devant ceux-là. Et on dit souvent, ce que tu fais parle si fort qu'on n'entend plus ce que tu dis. Que vive la paix au Bénin et dans le monde. L'empereur mondial de la paix, Hunnongan Amayon, a par la suite exprimé ses sentiments au micro d'une équipe de Africa Phoenix Web TV. Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Hunnɔgán xɔ́sú Amanyɔzɔn Vakɔ́ngbo, bɔ tó égbé yě yí mì dó ɖó empereur mondial de la paix. Nɛ́ yě ka zé mì dó ɖó empereur mondial de la paix, paix élɔ́ sín xó wɛ mǐ ní ɖɔ. Fífá ká xixo. Ná wɛ mǐ ná ba yi gbɔn fífá ní byɔ́ to lɔ mɛ? Ná mǐ ná ba yi gbɔn to lɔ ní dó ɖó hwihwɛ, bɔ toví ná mɔ fífá, togán lɔzú e ɖo tó sín azinkpo jí é ná mɔ fífá. Bɔ un gbɔn fí bó sɔ́ vɔ́ kpo bǐbyɔ́, bɔ un da gǎn kpó ahwan kpó, mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ mǐ ní nɔ kɔn ɖó kpɔ́ mɛ, bó dó xo fífá kan lɔ. Un da gǎn kpó ahwan kpó ɖɔ mɛ bǐ ní wá, mǐ ní nɔ kpɔ́, bó dó ná hwihwɛ to lɔ, to lɔ ní dó mɔ fífá, to lɔ ní dó ɖó hwihwɛ. Ɖó ní ɖɔ to fá, toví lɔzú ná mɔ fífá. Bɔ nǔwiwa lɔ é nyí nǔɖé bó víví ná mì, bó hun xomɛ ná mì ganjí, bó sɔ́ ná mì ayǎjijɛ. Ɖó ayǐhɔ́n gbɛ nɔ ɖó mɛ gǎn, é má nyí jlǒ ce, ma lɛn, bɔ yě dó zé mì dó ɖó empereur mondial de la paix. Gbɛ ná sɔ́ hɛn xá mì, nǔmɛsɛn ná sɔ́ hɛn xá mì, wɛ̌kɛ́xɔ́sú ná sɔ́ hɛn xá mì, bɔ to lɔ fífá jɛ́n ná ɖo alɔ ce mɛ. Merci beaucoup. Nǔ e un ɖó bó wá ɖɔ ná xɔ́ntɔn tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ ná toví súnnu toví nyɔ̌nu wɛ nyí ɖɔ: Ní ɖɔ ayɛsú kpakpa a ná mɔ fífá to hwɛndo towe mɛ. Ní ɖɔ nǔɖé wɛ a nɔ wa, cegli dó nǔ lɔ go. Ɖó sans akwɛ́ mɛ vo, fífá ma nɔ tín to hwɛndo mɛ. Ní ɖɔ convocation to aɖisí, bɔ xó to amyɔ, bɔ jlɛ to klé, jlɛ to zǎn mɛ, ma ɖi ɖɔ yɛsú a ná mɔ vivo. Ní ɖɔ azɔ̌ lé wɛ mɛ lé kplɔ́n, ní ajɔ̌ lé wɛ mɛ lé nɔ wa, ní kɛkɛ́ wɛ a nɔ kun, ní a fɔ́n xo kan d'é go, fífá ná byɔ́ hwɛndo towe mɛ jɛ́n wɛ dandan. Ɖěe mǐ ɖe din, yɔkpɔ́ lɛ́ɛ jɔ bɛ́ rentrée. Énɛ́ wɛ nǔtíntán ɖě ná ɖo takágló mɛ mǐ wú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn. Mɔ̌ ní zěmijan a nɔ kun, zé kɛkɛ́ towe jɛ ali jí. Ma nɔ xɔ mɛ bó ɖɔ to lɔ é syɛ́n bló. Ɖó ní ɖɔ a fɔ́n bó to wezun hɔn ɔ́, jǐxwéxwe nɔ ɖe alɔgɔ́tɔ́ kpé mɛ ján wɛ dandan. Ní a ka syɛ́n ɖó xɔ mɛ, bó ɖɔ to lɔ syɛ́n, a syɛ́n ɖó xɔ mɛ, a syɛ́n ná ɖě we wɛ. Mɛɖé ma ja nǎ ba yi ná we. Kanxixo Yɛsu tɔn wú wɛ ná zé hwɛndo towe dó aga. Kanxixo Yɛsu tɔn wú wɛ ná zɔ́n bɔ hwɛndo Yɛsu tɔn mɛ ná mɔ fífá. Kanxixo towe mɛ wú wɛ vǐ towe lɛ́ɛ sú yě ná mɔ fífá te. Un byɔ́ toví súnnu toví nyɔ̌nu ɖɔ mi cegli dó mi lé lɛ́ɛ go, hwɛ̌ kpó bó wá byɔ́ alɔgɔ́. Mi xo kan bó ba kpo hwɛ̌ kpó gbɛtɔ́ ní mɔ ɖɔ mi ba kpo hwɛ̌ kpó nya dó gɔ́ alɔ ná mi. Gbɛ ná zé mi dó aga ján wɛ dandan. Merci beaucoup, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ.